Шугеев Станислав, Корсаковын һургуулиин гурбадахи ангиин һурагша. Элбэг Манзаров. Һайрхуу шаазгай. Эхин һургуули соогоо эрхим болоогүй шаазгай үхибүүдэй дундашарин үгэлбэ иигэжэ хэзээ: «Ээ даа, бархатни, энэ һургуули соогоо бидэнэй баранда мэдээжэ болообди багша Хараасгай Солбонович. Ханын газетын хуудаһанда харата бэрхээр бэшээл. Өөрынгөө нэрэ харахаар одо хаража һууһиилби. Саашань хүсэд хараашьегүй, сохом магтахань тагаалби. Магад, намайешье тэндэ магтаа ябахатай даа даа. Иигээд лэ бидэнэй хэндэшье муу шалгуулха болёоб даа», — хажуу талаһаань Барбилоо даха дүүрэн дожигонобо. «Харагтыл даа, хүйхэрөө, тон хадаар уншангүй, хөөрэжэ байхаһан ердөө. Үсэлгэдээр минии харахамни, үзэгүүдээ халаар бэшэнэ», — гээд, яһалаар тодоор бэшээтэй ялбайжа байгаа бэлэйл. Ахахаал шууяһан шаазгай амаа ангайгаад үлөө һэн. Бэшэ олон үхибүүдынь баранда наада баряа һэн.